Это всё не про меня, и я считаю, это, ну, неправильно это, такие слухи пускать, если я в этом вообще никакого участия в этом не имею. Дагестанерчу кризис-центрехь карийна Нохчийчу дӀайигинчу Тарамова Хьалимата пачхьалкхан Грозный телехьожийлан еллачу интервьюхь бакъ ца дина ша ЛГБТ машанца йоьзна хилар. Иштта цо дӀахьедина, доьсалехь шен бакъонаш хьоьшуш ца хиларх. Грозный телеканало зорбане даьккхина мехкан куьйгалхочун гонерчу Тарамов Аюб йоӀаца Тарамова Хьалиматаца хилла къамел. ЙоӀан дийцарехь, цунна дага а ца догӀу, ша Дагестанехь зударий зуламах ларбечу бакъоларъярхойн хӀусаме муха нисъелла. Сан бакъонаш ларйо доьзалехь а, гергарчара а, сан гӀуллакхаш дика ду. Цхьана а агӀор суна беш тӀеӀаткъам а бац, массара а гӀо латтадо суна, дог оьцу сан, боху йоӀа. Нет, нет, абсолютно не ущемляют. Чай, хлеб дают? Чай, хлеб кормят, вкусно. Иштта цо билгалдаьккхина, хеттарш дечо юьйцучу ЛГБТ юкъараллаца шен юкъаметтигаш яц аьлла. Сан цхьана а кепара оцу организацица уьйр яц, хаамийн гӀирсашкахь сох лаьцна дуьйцучо эргӀа тӀехийтина со. Со яц цара юьйцург, суна нийса дац аьлла хета оцу тайпа харцо яржор, со церан декъехь ца хилча, боху Тарамовас. Хьалхо зорбан гӀирсаша хаам бира, Нохчийчуьрчу ницкъаллин структурийн белхахоша ХӀинжа-ГӀаларчу зударий къайлабохучу хӀусамна чу а лилхина, мангал-беттан 10-чохь ницкъаша Нохчийчу дӀайигира Кадыровн гонерчу, Соьлжа-ГӀаларчу Гранд Парк директоран Тарамов Аюб йоӀ Тарамова Хьалимат аьлла. Иза ядош гӀо динера меттигерчу полицино.